In the cytosol of many animal cells we can find a tetrameric inactive enzyme called as protein kinase A This protein kinase A has two regulatory subunits denoted as capital R and two catalytic subunits denoted as capital C If the cAMP concentration increases In the cytosol they generally binds to the two regulatory subunits of protein kinase a this cAMP binding induces conformational changes in both regulatory subunits and catalytic subunits of protein kinase a as a result the catalytic subunits dissociate from the regulatory subunits and then become এনজাইমেটিকলি একজ এক কাটালাইটিক ডমেন্স দেন ট্ৰাছলোকেড টু দি ন্যুক্লিছ ইন দি ন্যুক্লিউছ দি টু একাইটিক ডমেন্স কাটালাইজেছ দি ফসফৰাইলেচন অফ চি আৰ বি ডাইমৰ বাউণ্ড টু দি চি আই এলিমেণ্ট ৱেন দি ফস্ফৰাইজেচন বিগিন্স দি টু কাটালাইটিক ড'মেন্স along with two atp molecules bind to the creb dimer the two atps are then converted into two adps and two phosphate groups these two phosphate groups are then added to serine 133 of 2 CREBS as a result the CREBS are get phosphorylated and become active the catalytic domains and adps are then freed the phosphorylated crib dimer then associates with coactivator called as cbp or p300 this cbp or p300 binding stimulates the transcription of target genes Now let us discuss about the roles of regulation of gene expression by cAMP. It plays important roles in controlling various animal cell proliferation, survival and differentiation. It can be implicated in learning and memory. Please like Subscribe and share.